Díomh Luca agus fáilte isteach go dtí an cluiche Comórtas Idirchúige na man idir Mua agus Connacht híos an seo a Virgin Media Park I Gorcaig. Tá naimse go bra, tá sé bra te agus sách meribh. Tá scamalán ach ní dóilm go dosóí a báisteach, so tá súlaing go mé go lór rugby le himmert ag gá ar an seo aniu. Aniu an aclum tá núla ní chain agus be si duine tráchtúir le freisin. Agus muid dridm dro cluiche brathnómuid na fuirna inis agus iad a tachtamach ag geann nóméid nó go. Tá sómid le mua inis agus ag ifre héin agus ifre dó tá gá chapín nua le Gráine Burke agus Saoirse Craobh. Tá siad na tosú an aice le Eilís Cahill imór na bliana an nura gon AIL agus 8-10 agus scoráil si an nura leis bós agus an ceann dearnach chun an tedal a rócan dóg. Méhó go léirí a gibhar a seach captain na forna nua tíocht arás héis gá obráid glúine. Dimmer si an uair dearnach go mún I man 4 2023 in I Barbarians agus an accolé a gibhar a hocht Chloe Pearce le 3 capping go dtí seo an 6 uair dearnach atá aice le mún agus mar sin an cluiche baile dearnachta. Sna cúlathe an chéad tosú go Salter Townsend agus Finn Igné agus a go de. Agus má bhreanún tú ar ribh héineag, ceardéag agus cúideag tá siad sácht an séireach. Chisholm Aguero más brod go bhfuil tú an ann breanúirthaí tá si cosciopí sin. Lindsay Clark dá céad capín agus Aoife Corey a gibhar a cúideag mar sin. Má bhreanúid ar Connacht inis agus a fecha tá Ella Burns an aice le Lily Brady agus Megan Callas. If sa Darna seo tá Poppy Garvey mar lach captain na fuirne an aice le Grace Moran Brown, Van Mayo, agus sa Coolsha tá Bevan Gleeson, Leslie Ringo Old Belvedere agus Jemima Adams Verling. Sna cúlathe an chéad cluiche go siafra heisin imróir óg a dimmer le Connacht faoi hochtaigh an nura freisin agus imróir na bliana do Connacht faoi hochtaigh an nura is léir. Gur imróir ionach í agus bhfuil muín ag imróir dáhairintí agus í ag tosú in lathúlaí clibirte inniu. Ar amín se an sin go mún tá Ryan's Cappy nua le Aoife Fleming, Lily Morris, Eve Prendergast agus Orna Moynihan le tíochta isteach agus ar bíonse Connacht is dóigh gur bé scéal bíonse Connacht ná Eilish Quinn bhuaigh si a chéad capín idirnáisiúnta seachtainna hin agus tá si ar tí a chéad capín Idirchúige a bhuachan inniu go Connacht ní hárlíonn sé sin róhainach. An aimse go bra an seo slú mór mílteach an seo freisin agus támuid I lug is súl le cluiche fisiciúil ach le immert ionach má ón gá iarrainn freisin. Roinnt imróirí bós ar an gá iarrainn agus tá súlaing go mé aithne má acu bar a chéile I ri an cluiche. Núla ní chain in acalum inniu agus muid breanú ar a glyfa se núla ceirta súla inniu. Mar dúir tú sin hána chuineach a iontacha teo haniuúla hí cluiche bra a bheith san tú súlain bra lehan agus feic mu go leor go mórhór gona cailíní seo tá ar fáil seansan teo haniuúnar tá cailíní imi leis campa idirnáisiúnta faoi láthair so seanach anam a chuir seachsapáta agus súla tuspáanta swatha chuidhór go teo haniu. Is léir an taobhú sús fi mu a breanú ar an sin agus mua taobhú sús bhí si de géirí go lehan an sciopí. Béidir gur bé ifricé san rasóir agus iad taobhú sús nó béidir gur bé go rá si de géirí é sin dhéana ach leis an ifir héindig, cehardig agus an lá chúlaí atá acum agus na clíthánaí sin is léir go méid si de géirí é sin dhéana ar an cliff freisin. Ja, tí mai cappa go bheith muid cluiche lehna teo haniu go mór an dóhíh tá cailíní ansciopí acu ar na clíán so fecim go mééis si de gurí buntáiste bhaintá sin. Na fuirna tíochtamach inis agus tá Connacht tíochtamach le captain Évan na Connacha ó Rossaville bhuaigh si gáid a eilena a chéile le bós leis a gá bhíon dearnach agus be Connacht ag immert inniu sa bán zarug agus inis. Ag tíochtamach geann second méhó go léirí ag a tús ná fuair na mún iad a tíochtamach sa ceansaí nua agus is dóigh go méid siad ag súl le taispáintas má a chur siúla os chóir an slú mór mílta go lór zarug le feicáil sa slú aniu agus cluistear an slú an sin agus iad a béice ag tíochtamach.
Ibra dóig an sin tíocht amach éimhin na Connacht freisin agus mar a luig me or gamla scéil Stephanie Noonan agus mar a luig me Chloe Pierce tíocht amach an sin freisin sa cluiche déarnach baile. Zombie blástal timppel na háit inis an árán a chluistear inis I gach fuair an baile mún agus cathrú tréis a cahar á hricint ling inis agus muid a fáil ré gan cluiche. Ré Tuaranio, Ewan O'Riordan agus beag nach ré inis le kickáil. Katrina Finnig give le deg cartús leis glyfa seo mar a lúg mé an chéad tosú di cúig capi nace gotí seo trí capi am leis geil gotí seo agus be si bras ásta leis tús sin búlt amach I Connacht an sin agus tíirech 3 second isteach sa cluiche tá ardán iontach má unsathe ag mua agus is dói nula go bheice mu diad ag gol I dro an glíhán sáchlú agus irí cluiche leathan na immert freisin. Yeah, tá mé heappa, botú na sin ó Connacht beidí mar éh faoi sin. Mar dúir tú atá seansínta go teaga go mún. Straach málan sin siar sa Craobh go cool. Connacht a déanamh dhíthe le a stoppa agus tá an réitúir sásta leis a gosint. Umpran sin tíocht isteach go Brianna Haleman. Agus kick éiricha sáchlú an sin isteach ón taobh ó mún. Ní bheith siad sásta le sin agus stoig mé Matt Brown mí hásta le sin freisin ardán iontach unsathe má acob ag tús a cluiche ach ag an am céine tá deise cub go leor brú a chur Connacht inis agus iad a chuineáil iste ina lehéin. An sin amach ag Connacht díreach las muid an lína 5 méidir agus má chuireann mua an numar go brúarb nó ggóhan brúarb a ceartta mar rá is léir go mé ardán unsathe má acob a caiith si déile le seo dús. Níl sé sin tóca san éir ach se ballathe ag Connacht an seo agus díreach mar luach mu an sin cosint iontach má tacht Connacht an sin a chéad imrá bras ásta Captain Hain gur Chloe Pierce bhí ann agus irann siad gol chuig a gúine agus nula táid arás sa I leiste den limistéir 5 Connacht. Guys, no huddles, please, tempo, yeah. Géirí sin a ceartú inis lua. Bei, rinne siad sin amach an Tom Dara ach chu siad leis an máil sa be sé simú le feicáil mission mar siad amach leathan. Bhí Chloe Pierce sin ag san áit leachúlaí clibirte iste buntáiste ag mua inis mar eagrá sí tócaí san éir agus beis cúpla sreimer haséir acog agus rion na buntáiste acog freisin. Fector má bhreaann si Gréirú ar glíhán. That's okay. Ní léine nach léhí ach ba mu a gol siar chuig an coming back here. Bei sé simú Early in the year. Darlíonn an seo tar tócaí scopi an sin ó mua. Gráinne barc leis an umpar an sin. Líra an sin nach chósáil má ó mua agus umpar iontach mór míltach an sin ó Chloe Pierce. Si beag nach an. Níl an réitúir sásta for éir go rá siad agus rinne Connacht an jab sa gosint agus be seans acob fá ré leis sé díród an seo agus fá ré leis sé seileh agus éilú an an seo. Ní éach an Make sure behind the ball. Make sure behind the ball. Chuig an taobh lína for éir so béirt roiint cosint dhéana díreacht rééis sé gic ach ar a leiad tá faoisih acob. Praban sé an sin agus tá sé ballathe an sin ag Aoife Ceoirí sílim agus tá sé scapin sin go fin agus cóirí a rís a fáil ar a líród cóirí a bhór capín idirnáisiúnta san Abrán díreach caite umpar an sin a tíocht ar staach ó Flynn, Év ó Flynn céad tosú de ó Flynn freisin agus cosint má ó Connacht an seo caiith si gol timppel an cúine Captain Hain ach compórta go má líród sin a tíocht amach ó cúla rock achúir sáil má ó mua go dtí seo agus tá spás ann má tá ná é aimsiú ach No! cosint bá a ríist ó Connacht. Chá ar an fós idir fáisteach sa cluiche Captain Hain go leor brú agus tá bearn an sin ach níl an
Slíhoch, Salter Townsend, Capshi Garoshi, Imi and Shin, Ach Ferrer. Number 5, take past the ruck, which creates the space for the 9 to go through. Har a ruck, agus Gold Street a ruck, agus Shin a Crohic, and Barna and Shin. Take past the ruck. Go Salter Townsend, agus Kick Erica and Shin Gaelte. O Mua, Ach Beshit Brass, Ostalash Tusha Nula, a Galore Brewer Connacht. Connacht Ostalash a Gussin to Stoy, Ach Nero Lova Connacht there, a Lero Before Ach Irrid. Nero, can I have a measure on Ostalash just as a Gussin Chin Chin, Vi Moon on Fight a Chin, Kurna Glushati Lechela, Ach for saying, you know, being Connacht Gama, Ganen Kick Erica, a Hortcob. Royer and Fos, Tiak the Stacks, Gleshino Mama and Shin. O Connacht agus Feckenwoods and Chéad Cinál Unsi agus Branoward Shin Lína Ionach Ma O Orla Dixon Squeal she leis Lírod so bhí Cadike Irie Sús a Ríis leis Shelv Imi go Glíhan ach Zíracha Shin Is ten siad Hara Lína agus Is dói botún gan mór an brú bhíán an Shin agus ní bheith Eva Ryder sásta gur chuirsí cos Hara Taobh Lína ach mar a luag mud an Shin Na fuarna gíri go lehan lua an Chéad Cinál Unsi is dói o Connacht a tíocht an Shin agus I gíri cluthe sciupi go má immert. Yeah, Lína Ionach Chin o Orla Dixon, you know, Simmer le Galeor Tahi, the Sheila Connacht le Father Lawnish. Immer na bliana go Connacht freshin Captain Hain a bhíán ach Beisi sé gíri cúpla lína eile mar sin a char stach sa gluithe seo is dói. Slú an seo Béca Garoshi as an Immertach Réitor Brass Ásta nach rá Fechamud Mumhan ish Gold Street na Shreimerhan ish Stoi gwil ben si de giri fáré leis Lírod ach Níl Cunní an fin Shelv na Pelle agus Fós leis de gá lehéin Siad bra fáinach an seo go Gweru an Shinner a Lírod má aon siise spás bín siise seach an séireach agus fechamudí giri Gold Street a Gramu an Shin Ryan Umbrella and Shock. Needs to do more on Mather. Fós bra fáinach an Prabish Passion. Slacht for Gama agus the Shabúta con Cína Connacht an Shin. Rian le buntáiste inis ag Mua. Stoi go bhfuil se hart inis mar go chuirsí brog leis Lírod agus seans inis ag Connacht. Unsi a dhéadh a ríis. Chloe Pierce the Ramu an Shin ach ní bhór sí ar a Lírod for air. Sin Alana McInerney giri tak 3 the ruck agus a Réitor Brass Ásta le sin agus sin Oberínach má McInerney fós ar gus an seo freisin agus a fáil sef na Pelle ag tuairta pass sin ag fáil a pass sin be ceart am rá agus an Ordán a ríis ag Mua rial na buntáiste Acob mar eall ar imrar Connachta as an Immert be si de goil siar an seo is dói agus tá an Laghead tá imar talabhad seo. Níacha mé céanamh ar bhíán nó le wachatusa? Níacha. Stoi Sífra am happy. Yeah, sífra hesin a bhridé. Fu si bulas in aig an sin Captain Hain agus Níiad tú bheith róchórmach an seo agus tú a caint faoin ceann go háirid le blianta beag an nuas. Is léir gur bhúil a Babhta Cup ceann le chéile ahrú tíocht isteach Éilis Quinn a rúig capí idirnáisiúnta seachtainna hin tá siise tíocht isteach lua. Dave, is your mic okay? Ours just fell out a few times. Ní lisan cé atá sí tíocht isteach an áit ach fós is dói ní bheith imar ó dáid sásta go Éilis Quinn a tíocht isteach cho lua seo sa cluiche. Uaireanta bíonn tú I géirí na tosathe ágáil go dtí an darna lán is go le fuine bhacop agus chumála sin bíons plán agus más rud go gaiith tú an plán sin athú sách lua chuinse sin isteach a rudí eile. So there's your mark more or less on me, okay? Where I am? Yeah, exactly. And I'm going to move now, sin ach tá sí ceart lóra. You have You've got 16 players on the pitch for Connacht. Imróir ar an talamh Connacht. Fós níach mé cén imróir bhíán. Níl san fóscat a húsa sin. Meas tú an nearach an Réitor Lynn an scúil mu an ahrú a rá agus tá go bheice mu i gán second. Ach yeah,
Be mua bras ásta is dói leis tosú bhí Jacob í siad fáinach leis an unsaí agus fiú Katrina Finn níla seach a cé tosú tá aici an cahrú capí na tá aici freisin so be siise géirí fáisteach sa cluthe ach siise stóú a cluthe go machnúla. Tá tá sí stúr go maithe sin chalín ógaí. Bhúla bus á thuirt gan imar Connacht an sin agus í a fágáil na páirce fléir nimid an ihre eáil go fól. Cloisiú mit a gceann second is dói ach arás chuig go cicéire cén seo go mún agus chuir an Finn an bíród thar a taobh lína. An trí award an inis is this an limisteir fi dón ó dugnach siar las mu. Sin Leslie Ringimi ón Park go Connacht, ban Old Belvedere. An sin amach tógad an trí award an sin ag mua. Be siad san na géirí rud éigen a chrothú an seo an tríú seansa bhí Jacob agus a ríis ní bhéh siad sásta ag go as an immert an sin na eall ar máil nua agus cínta tá si de fáil an ordáin núla ach caiin si ceanna cob a chríochnú go lua. Sin é tá trí ordáin amhaithe sin is Jacob ús níor aimse si déon scór as fós tá ar fáil an spás agus tá mar dúir tú hána Chisholm Guerri tá an chuid luas aici sin má tá ar ná líortha amachchaí ag sífa cóirí freisin agus tá ar fáil rinn spás tíomh an rock freisin a goil sísa sin tíomh ach tá cosint Connacht go má freisin. Más rugur óhaine breanúir an gluthe idir Connacht agus mún faoíochta ag ribh gluthe seo sin méhh go líirí tuach na rás chuig a buite sin méhh go líirí leis umpur ionintach má an sin agus fáil spás go mún agus tá spás ann trí an Bert Beidir ach Hope sheet on Gramu on the body, not the or ball. on the reach egg moor lasted out limister fit do matter passing me o Fingo where when shin agus a Gramu dainte Connacht Branu or a Lena cousin to shin freshen agrahe physical rail a goal umperintach ma ella Finn a reach extoro a clishin barna intach ma shin I'm she ake agus a pass took her pass intach ma ta ake a reach umperella and shin Count sin na tíocht a staach ó Évo Flynn. Caffar ceanna cub. Cai ceann na seans na seo chríochnú. Caffar. Ag cuioine an seo. Sin Chloe Pierce ag dul isteach sin umper. Réitor sásta cuaig an líród. Sheer. Back foot. Advantage offside. Rís Connacht as an immerton sin. Agus tá takar staach an sin. Rian na buntáiste aco ach sin Grania Berkeley sin úd. Céad. Dá céad capping go leis céil. Be siise sásta le sin agus be mua sásta go bhfuil siad an gohfuil an scór fáta a cup agus coisiú ar a glár inis tar éis sin an cahrú ceapam héin cipéidir an cahrú ordáin a bhí acu is siad is a líneiste ar fiche dó agus be siad sásta leis a fáinach sin núla. Beidir sásta leis pointíálar faoiarra mar dúir tú bhí cúpla seans bhathachab ordáin bhathachab leis sin amach agus na ríre bhí siad faideach chuine siad cúngaig mé cappa go mar siad a gáil níos lehan a fósaíonn tanna himar Jacob cúpla imarí sin an bhatha gompar an líorthóid i Grania Barc agus Eilish Cahill agus Chloe Pierce freisin. Níl sé sláán a heag Katrina Finn an sin bhúil si a post agus is dói go an slua ag cappa go moch sé fáta aice éasca go mách sin cuaig an ág go mua Gab nach me dig imi sa cléthe agus mar a bhí me rá rih umper ó líri an sin más rugur ó aine breanú an cluthe mua in ag Connacht faoi 8 díreach rih glyfa seo de cuaig a críocnig an glyfa sin ach is a cosint Connachta a ruig an cluthe sin dób agus is dói a breanú cosint Connacht an sin go dtí go bhór siad an úd grá an stíl cosint a céine ag a fuair an sínsir sa bhí ag faoi 8 Shelf na pelle ríis ag mua leistid á lehéin Finn a ríis is tóú a cluthe sin Eilish Cahill immer na bliana san AIL an nura ag umpar na líróide Finn ag géirí goil tríd barn an sin nach ní rairigh léhí achar sáil sach scopi an sin go mua í facóirí an sin leis an umpar a ríis scuil sí leis a líróid sa cadacha goil a ríis agus tugann sé 10 eile go na tosathe Goil thar a líróid agus an achar sáil a dhéana achar sáil má an sin tíochtta staach ó méhór go líri agus a kick
an Bradfic agus Bradvin sé go gweirú a spás a cinis agus sin an spás an luag with sin tá si brasciopi agus sin údifre dó go mua ag tíocht ó Chisholm a gweirú. Bhí mar de luig an sin go más rud go aon siad spás ar bin ó Barner big go bhfuil siad an séireach agus is dói go raibh an táléhí leis a braba ach a ríis. Brandúir a gríoch nó sin nuala be si brasásta go bhfuil si compórta ganis sa cluthe agus go bhfuil si sucre isteach go má. Bei si, mar dúirt mas hána, tá neart luas a fós ein bhí rint aber le déna aici slas céimín aici sin freisin mío ar Emily Foley si brabad seo ach fós ein as bós gatha tú bheits an áitceart gan legant den líorthad prabar freisin rinne Chisholm go héintach teas cruachna si go héintach é. Go háidir a barc seo, barc 4G atá an, más rug go braban an líród bín se dáin séar go agus díach an sin feic bit cé go dáin séar go san náintí a bheith. Count sin slánathe ag Katrina Finn an sin agus dói ag an ád héis 3 nóméid déig agus me henú siar ceir an nóméid nó mar sin nád an ád a bheann so go lór aibre le déanamh a Connacht inis fáisteach sa cluiche. Ní lánach gá scór 15 ach sé nós nach rá shelb na pelle ach go cear go dí seo núla. No, ní rá seachas a brise bháin sin a bhí ag orla Dixon ní rá breisiantí a Connacht rilí go dí seo so beidir a géirí líorthadáil agus ansí héanaí anna scoil síos a barc. Más rug bhfuil sin ná shelb na pelle áil bei si gera chiáil is dói istí le mua agus sin obair ó sin mar rinne mua ag tús a cluiche. sé tóca siar an sin ag mua so bhí ar an kick sin praba ach níor hála sé agus díoch mar sin, díoch mar a luag mit an sin núla. Tá an ardán unsathe inis ag Connacht agus tá deise cub rud éig an a chuirla céile inis. Tá seanta teanis ach se den chéad ardán a bhí acu rilí mé cappa go den chéad am tá si de stíle meiste fi dó chuig go mún seo táhachtta inis an sin amach a grochan tí dosach agus sin glúiseaí chuirla chéile. Luig tú héin an sinna glúiseaí a chuirla chéile fiú man na scóiríonn siad just lámh a chuineáil ar a líród agus rud éigen agus tíoch mar a lugamid. Féidir bhfuil an locht arne an sin agus mu a caiin faoin nuach. Búil sa chun cín an sin na gráine mór agus an tain stoi an tain seans bhí acu bleiste limisteir fi dó tá sé mí. Tá sé mí agus mar dúirtú níl siad a fáil síos an tíiseach an barc so caiisi deanna cínte gan seileh sin séadú is tábhachtaí le deanna. Ein chuí atá an, níon mór an, chach mé rá tá sé sách merh an seo Virgin Media Park ach ein chuí atá an tá sé taobh hir gan na Connachtaí agus más rug go bhfuil siad géirí go leisteach sa darna legus an seileh a chuineáil béar thú duine níos fearr ná sin leis an seileh ach seansan seo ag mua sa Clibbert. Ní ra mór an Clibbert is cluiche go dtí seo. An seans an é seo an chéad cluiche ar a chéad Clibbert an cluiche béidir. Tá mé heap gur bé. Sa réitear rálob go bhfuil ar fánacht ar a gáil. Go háir leis na dlíthe nua caiith na Clibbertí a bheith níos sciupaí ná mar a bhíoch cúpla mí ó hin. Tis an gur tháinig siad isteach ag a levéil profisiúnta ach tá si tacaí isteach inis trasna gach éon iarrainn agus rá. Count sin níos fearr an cá iarrainn ach Connacht ró lua leis an mrúan sin agus kick éilte go mua níl deise cub an Clibbert a thógáil an kick séir agus mar sin iarrainn siad immert leis i líród. Cínta más rugur kickáil siad a líród dro a taobh líne gur líród Connacht a bheith ann agus mar sin tá siad brasásta roinn glúiseachtaí a chur le chéile an seo ach támuid ag tacht siar ríis go gortú eile Ifre dé ríis siafra heisin go Connacht. Níach mid go ddíoch ar de hála nula ach ní écann si rómí chumpórda an sin. No, ben se go. Sorry. Ach mé á ráb ríis ní ná é eáil. Béidir go écamid ar a scáil an céir de hála. An cháir na tachla chéile chun stoi Right ledna hórtá chéile ar céir atá le tarlú. Béidir céin
Cidatá le deisiú in unsaí Connacht agus conas gur féidir lo lámh a chunál ar a líród agus mua rá lo péin just caiisiad a bheith fáinach mar a bhíoch agus dúcic na seans na más go bhfuil siad fáinach is dói. Ja, sinna, you know, tá ar chuna mar dúirt, you know, seanna le chéile sin, you know, blúiseachtaí go deas agus má tá siad fáideach tá na bearnaí agus go Craobh, nó tá Spórt Stephen Beo ar na clíochán agus tá sé le feiceáil sin go bhfuil Katrina Finn just a chur líorthóid síos i leach Connachtaí donna níos mú kickáil agus beidir go binne bheith wahab, you know, sa dar na tríú se. Yeah, the mark. Stoi gan nachróig rud éigen an seo san unsaí marall go bhfuil siomra heisin I fágáil an parca for air agus sé fóla ní bhréin an a fé I tíocht isteach stoi a gibhar a dé agus is trúéis sin go siomra heisin imróróg cé cluiche Connachta agus í fágáil na parca agus mar luúmúid fóla ní bhréin an I misteach gibhar a dé an sin ar a leid sa chosint feiceam muid céir a darlóig san unsaí gan cúpla nóméid a stoi ar aon siad na pelle rais. Crouch! Bind! Set! Steady! Hold the weight! In. Rátan sin gur fuil a bhí an ach nílam ró cínsa an rá. And use it! Agus mua ag géirí immer tar ríist si brás ásta unsaí ar átar bis a bar agus Fector inis came fá an cinna ceartan sin tóca ó Aoife Cóirí ach se búlta chun cín an cinna chuna líród a chuineáil ceart ach for réir ó ní Aoife Cóirí bhí an go leis céil ach Lindsay Clark ach an cinna ceart a bhí an ach for réir níor Okay, time back on. Níor aibre sin machta ní ceart a ríist Stephanie Noonan a bhí an trí uair ceart Mark's here. ach a ríist Fector a gcuirú an sin a gahrú clíochán freisin Gírí an spás a aimsiú agus Much better last time, guys. sin That's the standard, díreach leis mu tá limisteir fithidó mua agus unsaí má bhí ann a ríist deise Connacht rud éigen a chrothú san unsaí Cafarrág bhfuil sé ró lua fé géirí rud éigen a chrothú leis dá le hain béidir agus go béidir go moch sé níos fearr go brú a chur mua in a limisteir fithid ó hain má churn siad bróg leis feiceat inis céile tarlóig Clibbert críoch na hen sin gon céadúir sa cléthe agus an gramú déinteag méhó go líri ar Jemima Adams Verling agus feiceat inis bróg churtha leis agus an brú a chur ar mún tá sé tócha an sin go má Lindsay Clark cé cléthe go mún go Clark an sin agus sé an pá sin chun talamh an sellh fós ag múacht búlta chun cín an sin acu agus sin an brú is dói luigh mu an sin hána ó cosan Connacht géirí bróg a chur leis a líród an líród a chur isteach dahan I le mua agus seans is dói rud éigen a crothú ríist tuis am go bhfuil a rá sin a ríist eile ach chafra Connacht rud éigen a crothú Beag nach fihin óméid imí sa cluiche seo núla agus seachas bearna aimse a cup le Dixon níarna sin mór an leis an díróg go dtí seo. No, níarna, you know, so a ríistan is, you know, Clibbert a seo so cai siad, you know, Clibbert a gród dosach éfa go tíisteach iver deithe sin Is se beise se simúach, you know, mar dúirta cai siad just ansaí an le teanis agus dulchan cíní an Clibbert má Connacht go dtí seo níl an réitúir sásta sé gabhain sin nach irid Numracha boga on the frappy. Guys, we've talked about stability, okay? Not until the ball goes in. Then do barrel géisteach leis a réitor caint faoin na Clibbertí mar ní dólam go bhfuil listig mór an daoine cé tartarla uistéan sin munar immer tú ann agus fiú go rá iad a béal tucha go na frappií an sin stoi go déimfih siad an rud díreach céin a ríis sa Clibbert agus an lámh in uachtar crouch all bind set steady Corthaisteach an sin ag Gráinne Mórn agus inis ní ra mór an deisina Connacht go dtí seo leis an lámh Brandon sin spás aimse acu inis bearú tachtasteach á ríist tackle now Gramú déintin sin agus achhuaáil má go má tá deise mua
Cousin to all Ray agus búlt Keen and Shin Arish. Agus Shansig Mua for Ray. Leis an Dawn Chair agus Prabin Chair Mark agus Shino Mark and Isha Connacht and Lena Laveder. Cosig an Unsi Shin Arish last day got Lena Fihid O'Nather búlt and Talibs gan more on Cruhe ag Connacht to Disha. It's true, eh, Martin Ordon. Thank you. Just, you know, to the Tasha, but just Nishida Horle Kayla. Guys, we talked about huddles. She for Hessian the Tier to Stark Arish, full of yarn. It's Marshin is Doig and Lena Cool Maravi, Suller Dog, she a pork. And Shino Makshin Imi Katalev, Captain Hangaro, Aspa Cummersaw to Baden or Bader Slaunu, Lee Road and Shin. O Lova Lily Brady ach a rí shell na pella tuairt go Muan. Mua for the lower shelva gone more on brew sa gosint agus an Sarah knows go will an Ordon shot Tukadob gone more on Ibra a Yanis Hussant. You know, Shin agus, you know, Ben the Conley fought the shed Jackra a cousin to Tomer Fatrishin agus, you know, just cause she's in a keen in her town, chance in her town, Shellabak up by Hunyal, agus na Glushati her like Hale, agus just checking Dohan Keeney and a Lindsay Clark and Shaw as big tour egg. Is doing a vec from the deity of the Stach, Moss Rug of Greek Noi on Clibbert. She got rhythm a throw. This time you hold it. Finn and Shin, stoig vec from with Bader, pass a stick. I love shot a stick. Goal got Clark, Moss Rug got Iron She and Desh. Ban Kunde Clor, Tints Gimmertla Emnes Kill Rush, Tight Dollar Stack on AIL and Lena from K-Door. Imror Oak, Via Gimmertla Air if we fit. Agus Tissanger Luigmuds, Chisholm Aguero and Chinach Monster, Ian Clark and Lira, she socked on chair of freshen. Rash with Glibberton Shaw, Ray Tor Sauce the Lesh. Agus Feckenwoods Clark, it's Rhythm Stack of Lena, Ach Tisha. Tukla and Shingo Connacht Marialler and Glibbert. Agus kick Erica fought at Agus Love Luchter Bader sa Clibbert to Connacht Gadisha. Bader Iana Ryan Zimrory, Moss Rugga Brannon to her Burcrow, Agus Eilish Cahill and Shin. Ach a Rish, Agus Tissam Canera. Yeah, where you are. Chance Unse Ella at Connachtanish. Agus Bay Orhub, Rodegan and Hurley Kayla and Shachas and Lee Road, a Bullock and Keen. By you know, proceed to brewing to Chinner Moon, listen, Lishli had the road chin, so Cashin Kinty and the Roshanish. Passion earlier at the Giri Roding and a store. Harish moved to Conkina, Connacht, Stoic and Mayo Dowd, Brother Cliffshaw, Oxarale, Hihine, Care the Thaw, a Torlus and Unsi, Gwilshit Egg, Lagu on Lero Chin Contalov, Cominic Shin Aguero, and a Free Unsi Anish. Agus Lord Matter to into Ake agus Brandon Shin on Muad Unsi and Shin Leshin Umper O O'Leary agus Tashid race and Unsi Rish agus Finn and Shin just tog all the pass agus I'm shoot Barna Achtan Achor Saul Scuppy Tashid Sukri Tashid Ray Tashid Agrahe Brandon Rish an Umper and Shin the Tiaf the Stark agus Galore Ibra the Dane of a Connacht and Ish the Cousins Nigo K-Door sa Clare Gramu Dane of a Tiach the Stark and Shin agus Stoigur Bitter Frusterchus and Shin o Cousins Connacht Gador the Shea agus and Ruddas Massive Wienog which the Tort Buntosh the Rish Gamoon Fium Munner Dorley and Rudder Bay and Charlotte and Nunsi go with Desh Akub Ruddig and a Crohu one kick Erica agus Branny on Shin and kick a Tiach the Stark on Finn Ballaha Lagha Contalov and Shin agus Bum with the Club Shear and Nish Quig and kick Erica and Marialler and Gramu Dane of agus I'm happy with that. Okay, good. Basic will Frusterchus Connacht Ne Gramu Shin Choristach go Horahead nor Nachwil to non Rodig and a Crohus and Unsu. No, I've been Gramu Shin on wall, you know, being Learhood's Amy yeah, time's off. We should just a towards kick Erica Hope, towards Munster to Hope and in your two injuries, one here. One there. They're going in Meathlach for a Connacht or Cousin Connacht. Fui Vrew, Tissa Bullshit, Fui Vrew. Fos, which the Geary kick Erica Hort, agus na Madder Ace Shin.
agus más rud go socraí an mua beidir go drón a bostí má náiríonn siad sin 15 an nád sin níos mó nach há scór agus rís Connacht toirt an ádan seo go mó agus bhí luach mu sin cúpla nóid a hin agus iad ag búil an bíród can talamh más rud go bhfuil tú goisteach go sin déanaach ní fleach for tá botú nán agus tá toirt ádan éasca agus madar éasca go mó agus brandú ar an umsaí seo ní dóilm go bhfuil siad ní dóilm beceart gomach siad ag toirt an madar sin agus tá ahrú an seo tíochttasteach ró sin maithre tíochttasteach go gluthe Ready, Connacht? ró sin maithre vín sa gimmert le 13 still down. Weegens hána sí ó Craigs Guys, just wait. sách óg go leor féidireachta intí agus branóid an seo an dhéanamh sé mór an difriocht sa Clibbert le meid an chalas imethe I mar idir náisiúnta vín sa gimmert le Rugbaí Union agus feicmint a rís go bhfuil mua I gol I dro a taobhlína ní chuireach sé sin íana ar mór an daoine go dtí seo mar rinne siad an rud céine Nice tackle. Cicéirice limistéir fiche dó go dtí seo agus nula deis a cub beidir an tríú úd a aimsiúin seo Pink on the edge. Ordan Wahed Sean is Shaka Bach. Maar dúirt, tá connacht a toirt na seansan seo go mún for sin fiú gohfuil múna gimmert go maach nuair tá connacht just a bheith níos fearr is gan é an roiis go hó sin. Sinú mac gan léint nó sinú mac talamh mar a léite ar an sin agus thard an a ríis ag mua agus capfarrá ar cafarrá be ceartam rá más rá gobil siad fáinach an seo go darlóach an seans agus go dúchfic an seans Cunnathe an seo leis na tosathe Back foot. Connacht Use it. ar a lína hain a costa ríis agus umpar mór míltach an sin na tíochttasteach Line. gear agus barna an sin fáte On the line, hands up. gear a ríis tá si de géirí go lehan an is fin catamach a búlta san aig an sin ag Lindsay Clark agus Cicéirice géalte a mún an sin agus stoi frustrachas ar mú an sin hí ceap hain gur ceart go bí ágáil istis na tosathe go raibh siad a duine na madarí an sin ach Cicéirice sin géalte agus ríis in áit an gramó a thógáil pás caite agus búlta an talamh Chisholm Aguero an sin agus stoi go méid Connacht tá sé bra tá sé sácht ach a rá go mar siad sásta leis a go sin fiú mar botún mún a bhí an Mar dír go rá botún ó chuig mún na sin botún ó Connacht nuair nach chuir siad nuair dar lánaí siad an Cicéirice sin thug si chance eile go mún so botúna sin ó chuig mún ní mór an sin feici an gtí seo mar dúir tú hí me go chuig mún nearn siad an míthart a sin a go amach lehan ar a bhí rabeh siad fáideach sin bhíon na bearnaí ag teacht Tá mé heach amach úd ach go faoin Tá gúneáil siad istis na tosí hé agus más rug go gcuireann siad breúir Connacht an seo stoi go gcuir siad an bróg ar a líra a rís an seo agus go maith an sellh fáta ráise cup lúiseacht an seo Íntach mar an sin ar Dixon a gíri go isteach leistid an gramú ach rinne an gramú an sin fós a rís an achorsáil sách máil agus marialar sin an pas máil agus kickurthe isteach an seo mua tá limistéir fiche ó hain agus botún mór mílta an sin a tíochttasteach ó Aoife Corey hí go lór ama aice ní ra aon brúarú arí bhí an bhí mar am Beidir sin é numar gama chun cinna dhéanamh agus botún na tíochttasteach Injury over there. Múlta rís a go réitúir 10. For me, the ruck was formed there. Céir de ceap go dhéanamh Connacht an seo an Glibbert Níl cai siad pointíáil anyway céir a cepa chéir díadan siad Bhí ná ríiste just éhan í honnacha sin just á hocrú síos agus a kick mór fáda síos a sin me heb go beidir go gaiid siad began í níos múna sin a dhéanana just le goil síos a tíise an barc be sé simúil leis mar tá mé hepa go just lábhanúcht ar began í acu sa Glibbert so
There's the mark. Chéad clipper go Róisín inis, Róisín Maher, héis tíochtasteach an sin go Megan Callis. Fecha with an lanín an lámh an uachtar an sin a raig. Sa Clibbert. Ach se ráta sách mágat an sin caffar a dhégan i dhéana cahar points a scóráil inis. Mar tá sé sách dachar an targan seo áil go Connacht. Agus na rain si dé búna si can tala bheith. Ach inis. Siad cinál línta suas ar chléid an Clibbert. Is dóigan racha si. Cain si yes. Clibbert daintin sin ó mua. A rís an achwarsáil sách máil ó Connacht beidir mí agrathe. Mévo Galiri leis an Ramo an sin. Lily Brady leis an umper. Achwarsáil mí lacht for an seo agus a rís shelf na pelle tuca go mún. Retreat forward. Oberwad dainte egmú an sin sa chosint beidir reint den óhornta ráhar who cosint umlána dhéana agus go isteach sa rock chun shelf na pelle áilach a rís frahunsi inis ag Connacht. Umper go mat si beag an níos mó agri an seo fector an sin an glanú amach go rís cinálín máil cinálín clachfar agus sin níos fear inis go na Connachtí si 10 nó 5 méidir déag an mé an lína chéhrad crothú an sin agus an Creek nó si dé an Creek nó si dé Creek ní an iontoch má an sin déanta Ava Ryder an imrín sa rugby le Blackrock College. Nula lú tú an sinné go ráhar thu rud éig na crothú agus croigh si dé faoi dhearra. Crothí, mar bhí tú rá sinna Babhta acaptá arthúrsáil róháil ach fi si beag an níos agríthe sin agus sin rud amháin faoi si forhesin tá si go háá nuair atá nimmer cinál briste agus sin rinn si go maithe sin just gan an pás chaamach an chéadú agus just chas si sin agus an sin bhí spás a go Ava Ryder ná bhí beag an le deanna géibh sin fósach rinn si go maithe chríocht ná. An chríoch bhí an agus deis ag siafra heisin an seo é a chláán agus sé búlta go má aice ach ten sé ar chléin na postí. Fanann sé 2 ag 5 go mua ach caafar rá leis an brú a lug a bhí ar Connacht agus an deisina lug a bhí a mún ní lach 7 points go léthe. Sin dean sé seo go hámaithe is go Connacht just soccer siad ní a mór an chance go síos limmersteir fidó chuig go mún sa go má go pointí fátíí acu banis agus just cai siad just an brú chuneáil ar chuig go mún ar nach chuile se a péin. Is fiú hééis sé brú a lug agus na botúna lug a rinne siad ní lach 7 points sa difrioch, ní lach scór amháin sa difrioch, so breanúir gluthe sin bhí seansaigh mua scóráil chun gol beidir 7 nó 9 búnta chun cín ach níor chríicnig si dé chuig Connacht dí a tro eile den fork le kick mór míltach agus botún ó cóirí ag lán chúlaí agus chríoch na Connacht agus níos ní lach 7 points na fórna agus sin é an stíl immer céine beidir ba ceartún eáil an níró de choristeach dain I le mua agus cosint an agrú sciupi le lína inis finistúrú beidir goil spás ann agus tá passion catta go léirí spás go gcuirú inis agus breanúir a luas breanúir a guacht an Creek nó si dé cosint iontoch má an sin ó Connacht agus tá sé búlta chun cín char a taobh lína so tá ráha acub an dócha siad an Clibbert is dóigh go dóchaigh nó an sin amach ní dóchaigh go dóchaigh ach an seans a cub an sin núla an scóir sin áil arás. Rinne Craobh go héntacha sin é stoppa ach sin rud tá méhó go léirí is tosaí achta sé an scipaí san ar ecintaí mu lína cóil caú par amachta agus sin cit a háda sin bhí méhó tíh mó agus neartta bhí coppla immer sem meiste sin a chuig go mún bhí sean bu chumach lehan agus rinne Connacht go héntacha sin just í stoppa rivalína. Is fiú an cosan sin ó Barrett tóg for muí nó gnáil granú sin freisin. Fector fecin na cóinróirí an íirecht a rinne sí chun é sin a stopú agus ní lach 7 points átartha mar a lúg mu deise cup go amachchas an imistear fethe beidir cóirí agus a gcuirú tíre chlas mu tá lína demadidir hain ach breanúir an níróid sin a rís a tíocht amach ón Clibbert mí chhlaachtar a rís ó Connacht agus fiú is dói na bumantí mór a tábhachta canúla
Either lagan siad Catalave no bín siad mílach for san achorsáil no fiú sa Clibberton sin agus branúir na Clibbertí go dtí seo ná bhanúachtar Jacob agus nuair a cóiríonn sé. Okay, Pink, get our timing Then right. she'd button. Munster set up good, please. Couple of button done John Jacob. It's Kashi the Vehawad, what needs corn, nearly made in Shell of Jacob, so Kashi the Vehawad needs Slachter and Tosh Jacob. Malinish, Egmoa, Ordon Jacob. Giri Rodegan of Frogwan Shocks. Bader sa Clibbert Gullan Nova Nochter, Egg Connacht, Ach, Edig Immert Captain Gullan Nova Nochter, Egg Tossa Hamua. Bioganin Nis Agra dói an kick Gullistach and Shino Finn ma Valiatere a Prabin she to draw me cart go mua Burton Shaw a Reesh Barrett go ma sa Gossant then a Gramo and Shinner Clark Umper more meal to gonna toss a Reesh Agra Finn gonna toss a Reesh stoi Beza go vec from it because Shintira cut the Horlians and Shin Leclerc Bennett Togal Shed na Pella Achorsáil to come agus Finnacle Brog leis Reesh Takin Calav Connacht agus an Lírod Fós ag Moa Sinna Guero Reesh agus Gul Three Cousin Derna Bert Branwer Lewis tá ag Moa agus iad ag Unsi She'd find a Gamach that she'd Skippy san Unsi Cafa Raw Sinna an Achorsáil the wide Skippy a quick and moon Neil Connacht fall chance just fall agriha Actually, different. It's without Narita. No, just Achorsáil a wad Skippy so what these agri head quick moon Gajisha. Dear, nor a Lewin to way. Chance nish ag Moa. Beshi the Giri stoi an Nero Char Kunal Stilish na Tossahe. A ve Bader he's finding on or Ella. An Umper and Shin the Tirta Stako Claire Bennett. Katamako Finn agus Brano and Shin. Finn go Corey. Agus ní dóilm go bhíoh Corey scór níos éasca sa cluiche seo. Bhí bhad neamach go spás fácií sin. Rís má bhraininn tú siar beidir go bheicfumid ar a scáil an é. Cosantóirí Connacht a Branú iste. Sin é bhí Branú isteach an áit bheith Branú sús. Na bhí Berta bhirta sin, so bhí na himóí Jacob ach, bhí si de Branú iste. Feictar an sinna Rís. Finn a fall na Lírode agus just a Cámach go Corey so éiscit de Corey an sin just riisteach agus 7-2 an sláánú fós le tíocht agus lór aib obair mach Connacht le denómad an ish 20 seconds 20 Imi Seansan ish ceire fointe dhéag chorid na fórna agus tá sé búltar yes Cá fointe déag idir na fórna fós Tridum idró la hama. Neil Connacht and we as a glihe in anchor. You're off score after her. A couple nómid o hin. Ben winning a couple leis a gosan tá a couple don chud móide. Agus más rug bhfuil si ná na bheith níos fearr agus níos sciúpaí san Achorsáil agus lena lábhsáil. Just hold a second. Si fós a glihe Time's seo. off. She's off the pitch now. She's off the pitch. Okay, time back Ceir on. nómid nó mar sin go dtí le hama. Beis de Giri Shelv na Pella all sciúpaí go maach. Tá seans ag Moa inis. Shelv a chunáil Umper sin na tíochtta staach go captain na forna méhó go líri ríis. Cúpla Umper ma uhi sa lá seo. Passion a goil isteach. Ach a ríis. Moa ionach má leis na tlíthe. Ag ligan séir leis a díród agus a gairí ón talamh agus cúpla secondile a all gon glanú amach. No, Pig. No, your players put her in there. Sléir go bhfuil Balls down, your smacht players put her in omláin there. ag Moa ar a lá seo go dtí seo. Seachas beidir nóméid nó go agus a gcuirú ríis a fáil spás. Agus a pass ionach má goil trí agus tá si tríd an grígnóir si dé. Agus an uair seo níl botún ar bid déanta aici. Fáin si tríd an gramú. Crígníonn si sa cúne don na dara úd sa cluiche di agus díreach ribh le ama beidir gánóméid ribh le ama. Ceranóméid ribh le ama géal Connacht úd agus gáóméid ribh le ama géal siad úd eile agus. Is siad na bomantí sin na momentí is tábhachtaí is dói sa cluiche agus. Tá siad cáilte Connacht an sin nula.
Oh yeah, you know, sin rud fao chism ní bháin go luas ag ceachta sé an láide frisin san héite tú spás a chuirte má hosín si, you know, tá seán an Jacarí stoppa a go ríist just, you know, beidir gur aspa tahiad sin atá imórí chuig go Connacht that, you know, níos si de brandú sús a brandú cáhfuil na himórí as a góir, tá si de brandú stachar áit tá sellh agus de mi hapa go binne fáin nach chuil si de farar na himórí atá sir. Agus tá si de just a tuairt in bearn agus an spáis an go chuig go món. Níl an count sin sláán hacha neir fithe dó a cúig go mua agus mu de dridde me dro le hama é sin ráte bháin óma de hin fiúach a rís a gcuirú ag scóráil an túin ní an mórrán siúil ag mua Hart lína le hama a bhí siad agus se na peilechop ach daimsigh sí barna agus chuirtar an líro isteach sa barna sin agus rís cos an Connacht mar sé tharbol a Babhta an sin an uair sin ar glíán a ríist. Agus ráta gáin ómid a hinach don sé ráta rís agam bes na géirí shelf na pella ach níos chuí sin is dói. Didn't go 10. Níor frab líróid sin sa meidirach an irid agus Scrum, retake. rís an tord an a hort go mua smacht omláin a chur a gluise. Tá sin, you know, fiú bei démar chuig go Connacht sin an údeir sin ligisteach rih le háach, you know, just cai siad na botún seo a stoppa. Mar dúir tú tá just a tuairt na seansan ar ras agus tuairt an ordán go chuig go mún. Is fiú má dhéanaan tú botún grand tarlíonn sé ach an rud ná go bhfuil Connacht a déna botún agus sin díreach go níos sin ag déna botún eile rís le rís eile agus más rud go bhfuil ná fáach agus an gcinál nó sin agus déon darmaidir na botún a dhéanaan siad agus an immert a bhfuil siad an nán immert a immert. Tá sé an án tíochttasteach ach mar a lugamid beidir 5 nó méid dé go hin ó 5 nó méid ó hin. Tá sé de tuairt ordáin a ní ordáin go mua agus tuairt a líróid go mua gan mór an obair cosanta mór ó mua agus sin an rud is dói a gurfig frustrachas imró dáid. Dé an immer déirnach den le agus ben mua géirí an líróide a chuineáil agus sin a fá barna eile an sin go líri déanann si íirecht an pass a chóirt ach déanann sé chun talamh lehaman seo the Virgin Media Park fithdó cúig go mua agus caffar rá go bhfuil nach Connacht muid go leor ó Connachtí seo is dói go mé lehama fáilte go imar a dádan agus go sin ná labhairt lena fuireann ach go leor le déanamh bheith Connacht sa darna le. Fithdó cúig an seo Virgin Media Park an dar le le tíocht a gan cúpla nóid agus feicimid an sin thu. Umpur ionach mór míltach an sin ó Chloe Pierce si beag nach gan níl an réiteoir sásta for go raibh siad agus chialam agus tá sé scapún sin go féin agus Cóirí a rís a fáil ar a líród. You know, a tíh an rock freisin a goil síos a sin a tíh ach tá cosint Connacht go má freisin. Más rugur ó aine breanúir an gluthe idir Connacht agus mún faoíochta ag ribh a gluthe seo sin méhó go lírí tuach na rás chuig a buite sin méhó chuoineán seo sin Chloe Pierce ag dolisteachta sin umpur réiteoir sásta chuig a líród siar. Back foot. Advantage, offside. Rís Connacht as an immerton sin agus tá takeisteach an sin méhó go lírí agus a kick an Bradfic sé agus Bradfin sé go gcuirú a spás a cinis agus sin é an spás an lugamid an sin tá sí brascopi agus sin ibre dó go mua ag tíocht ó Chisholm a gcuirú. Díreach an sin feicbit cé go dáin siar agus an náintí a bheith. Count sin slánathe ag Katrina Finn an sin agus nílam ró cínsa an rá. And use it. Agus mua ag géirí immert a ríist si bras ásta onsaí ó átar bis a barc agus feictar inis céim fá. Leis an lábhach Brannan sin spás aimse a cobanis bearú tachtasteach á ríist onsaí an sin leis an umpur ó O'Leary agus tá siad rééis an onsaí a ríist agus fin an sin níos fearr inis go na Connachtí. 10 nó 5 méidir déag an mé an lína céhrad crothún sin agus an gríd nóis si dé
Creek ní an ítach má an sin a bheith beidir níos fáilín an uair eile. An umpar an sin a tíochtarteach go Claire Bennett. Catamach go Finn agus Brano an sin. Finn go Corey agus ní dóilm go bhuíoch Corey scór níos seo go dtí seo. Seachas beidir nó méid nó go agus a gcuirú rís a fáil spás. Agus a pass ítach má go trí agus tá si tríd an Greek nóisí dé. Agus an uair seo níl botún ar bid déanta aice.
Agus fáilte ras go Virgin Media Park an dara le don cluiche Comórtas Idirchúige an man idir Mua agus Connacht. 22 go bhí ann ag Glahama agus be Connacht a géirí rudí gan a ahrú sa dorna le seo. Nuala breanúir a géad le stoi achhuasáil Connacht an clibbert Connacht agus lábhseáil Connacht sinna trí rudí is dói gur ceartún cain faoi. Tásómid leis an achhuasáil is dói agus an achhuasáil beidir an aspa Lewis a bhí acu agus go raibh sé míchleacht for bearú sin ahrú sa lá seo chun ordáin a crothú go péin. Bei, maar bhí cúpla seans acu, nuair fuair de shell cúpla ordáin acu limistéir chuig go mún, leach chuig go mún as just mar lútú sin a chósáil bhí sé méagríthe ní sé á scipaí agus bhí chuig go mún an fáilistechar líráide sin agus an brú chorartha agus sin rinne Connacht botún so cai siad sin í an bhhaid níos ar le seo. Agus díreach ar a buinte buise ní botún go díreach mar eag cúise amach ar a taobh lína hééis de meidirach bheits siad sásta leis an tosú sin. Is dói luimmuid na botún an sin a rinne Connacht sa chéad le agus ag duine tráchtreachta ar a clibberte bhí acu a lámh an uachtar a roinnt in a clibberte ach an tain clibberte seasan amach a magna hain ní leis an fút nuala ná an ceanna bhí acu cúig meidir ón lína hain agus nuair a chóiríonn sé bhí sé sin slacht for freisin. Bhí sinna botúna sin an dara kicktá nach well tá sam gur sé defaí ar Offside. Sin tús níos fearr is go connotation botún lua Gráine mór an sásta Lewis an chluthe a chuir níos sciupaí ach go rís feicimid an achhuasáil sin má go má Connacht agus deis ag mua an cosanta agrú agus feicimid tura an agrúcháin sin sa gramú Connacht fósta shelf na pelle fáinach I rí rud éigen a crothú heisin sin leis líród siad sách dáin leis a bás agus a rís tugann sé sin am agus spás go cosint múin rud éigen a crothú agus rud éigen a agrú sa cosint. Umpur tíocht isteach bhain sin ó Connacht agus bhhad níos fearnis agus iad a gumpar na líróide. Is still limistéir 22 meilearnis chun ceann an uirnta agus lábhseáil níos fearr tuach mit arás go lábhseáil béidirach an lábhseáil níos fearr ag seo pás choristeach sa spás an sin go Connacht agus iad a géirí rud éigen a crothú Lewis a dorna le bearú rud éigen a crothú Lewis a dorna le 22 cúig atá ann sa scór. Buntáiste tucha an sin go Connacht cicéire cicéilte ag mú an sin marall níor bhóg siad as an mealach sa ruch agus céir a dhéim fa Connacht a seo is dóigh go raach siad a dró na taobh lína nuala. Tá mé heappa Option. Fánachtach níl tá si a tógáil cicéire a sciupaí an seo. Umpur tíoch suas agus a lábhseáil agus máil socrú suas ach a rís cosint mua tacht amach ar bar an líród búlt chun cín bhí sé sin ar nós céir de rinne an Afric has sa churann domhan den deirnach ag tosú máil I lár na parke ach an uair seo ní raibh sé thormhail a berta for éir agus a rís an shelf tugcha go mua seans éalú ó limistéir 22 féin agus nuala luigmuid na botún a rinne Connacht agus an achhuasáil Connacht agus grachrod a luigmuid Connachtmuid a rís an sin. Ja, sin is an lábhseáil sé díach ag a level seo just a méid botún lábhseáil atá dhéanach rinne siad annach a deabair le fáil síosa seo lábhseáil ionintach mus na cúlaithe agus an sin just cúpla glóiste sin agus a rís a cosint barna héis barna agus bhíríal na buntáiste ag móin sin tá sé sin háart an is de bronarm le hu a stop an sin nuach ordáin eile is ag mua agus an kick go isteach ó fin an sin isteach go spás tá finine déine go má stóir cléthe agus sé ar nós go bhfuil cinenne hééis cinenne má déanta aice sa cléthe go dtí seo agus mar thorad an kick a chuig isteach ó fin
chuir Connacht an lína ar a lírod thar a taobh lína ríist sé sin tóca sciopí ní dóil an ghfuil ceada cubéis sin a tógáil sciopí mar eágur sin socraíach a ríist cinna má ó fin an kick sin a choristeach núla. Yeah, sin é, you know, tá sí duna go háin waithe teanniu mar, you know, mar lutar seo é chéadtám chéidir hosta sí le cluthe síntir le far an síntir na mún tá sí duna go anstúrú sin tá sí á bheas go sús you know, chur amach leathan ó chuneáil cún gus coppla kicking tá chuirteach é freisin agus más tusathe agus breann túir de lechúlí cliberte mu chur a líró isteach spás gan mór an oibre le déanamh hain fachtú bras hostal sin freisin stoi ach brandhfuil sin an pass eile pass ceart a ríis Lobhseáil an má mó agus unsaí an má an agrathe an sciopí achrasáil sciopí freisin lehharn an sin ó fin tógann si seilbh na peileisteach chu go gramú an sin beag an mí agrathe an sin Gráinne Burke leis an umper gramú déanta a ríis mí lachfar ó Connacht an sin kick éirithe géilte agus is cuma go bhfuil an passion tóca ag ifar a hocht Jemima Adams Verlin tá si de tíoch siar go kick éirithe eile mar eall go raibh siad mí lachfar san achrasáil. Bhí you know, tá sé an silir nach réit sa bheith chuirteach leis leachúlaí agus sin an darna kick éirithe tá tucha go banis leis a botún céine. Mú sásta seilbh na peile chuináil Chloe Pearce ach Lobhseáil go Gráinne Burke an sin. Burke den an was cé ceapin Idirchúige passion tucha agus ríis fin spás barna aimsethe agus críochneis dis a cúne beidir ní rá chu se thar a taobh lína a ríis cosint ceapan hingur barad bhí an a ríis beidir taobh eile den farc ón uair déarnach ach a ríis fin an sin brasochar bra ré chunach sí barna agus cúisí sacha barad agus beagnach bhí an túdacha. Yeah, bhí an ará sé aici. Let's go, guys. You know, sin go mála feicáil freisin just an aspisin dá dachlithe go bhfuil si ná an riocht freisin má an sin chance. Sé nós núla bhfuil si duine cinna má hééis cinna más a gluthe seo. Sin é, you know, yeah, you guys call 5 and you got 4 in. Chéad tosú Idirchúige. Guys, numbers Ní earlier, lech trí please. cluthe go dtí seo ceathrú cluthe Idirchúige. Ach si duine cinna má hééis cinna má is stúrú a cluch go má peochan na passan na cearta gaimsú na barnaí kickáil isteach sa spás agus chur lór brú ar Connacht agus a ríis feiceam an seo is dói go gcuirfig Connacht bróg leis a díród seilbh na peile tucha siar go mua ballathe an sin an mha ag Lindsay Clark agus méhó go líirí ríis leis an umper Lobhseáil an sin ó Pearce go fin go gcuirú spás aimse aice an pás tucha an sin go Lana McInerney achorsáil má ríis agus ríis feicimid an achorsáil agus an agrú san unsaí go háirid idir na tosathe í lech madidir nó go na golanis ag mua be siad fáin agus dói fála móg siad an géad le a ríis breanúir seo bra fáin ag sin éilis cathe leis an umper Salter Townsend catamach go fin agus an kick curtha isteach agus caffar rágra an spás an beidir gur sin an cé botún atá déanta fin beidir go néim fá pass a job a chuir si brog leis líród fós rial na buntáiste nó ní rog am leis céil ceap mé go ráach beidir gur ceart an pass sin a cahabh nó fiún sin hí na himóí Jacob you know, bhí go chunta bhí siad an bháil a ríiste bhí siad de brandú isteach ar rock seachas a bheith brandú sús agus bhí na cúlaí ar fad go tíirtí bheile as bhí cúlaíthe chunach clósar a dtíobh seo so na mé heapas an am sin gur sin dhéart aici just an pass a bhairt amach. Ag an am céine más rugga cúig an kick chuig lábhach with a rágur kick ínta bháin a ríis finnar a líród a ríis Tá sí bras ástan líród a chót sús chuig a gosan so le gahan si a pass agus mar sin tá mua ag gimmar agus breanú díreach mar thura agus díreach céir do bhíime a rá tá sí bras ástan pass a chót éach onas go bhfuil barna dis a gosant agus a ríis úd crutha acab an sin ón a bheith dáintéireach agus déanaach leis an unsaí
Stephanie Noonan captain héana bhí leis an úd. She's Stephanie Noonan as a reach, you know, Imre Leán, Ancha Tahi, Stephanie Noonan. Rihan si ón gúil an déanach chun an pass a hógáil an sin agus caithfar rá fiú beidir nós úd cóirí sa céad le beidir gur an níos mó éibre le déanamh aici ach fós bhí an istóigh gur an túd sin crutha ag na tosathe nula. Bhí, you know, agus a reach, you know, madrá sin méid atá Connacht mí agrathe tá chuig mún an agrathe san nachhorsáil de sé bhaid ní sciapaí agus just tá si do gcónaí a breanúirce tá tála you know, fiúnar for Lindsay Clark nar brimsear a kick sin agus tháinig si tras na parca fós hain hí na tosithe leihí agus bhí si réile si chéad leis an nachhorsáil sin agus réile go ar nonsaí ríist. Jane Clahasí ar a taobh lína a taobh sús mála Kate Flannery is dóigh go dúcha siad a seach chuig go glyfa go lua ach sa céad le dóigh gur bé fáinne struchtúr agus unsaí mua sin beidir buach faointí an chéad le agus sé feice going an sin núla ríis sa núd sin atá scóráilsa ag Noonan bhí siad bra fáinne bhí siad déanach leis a bás bhí siad ag aimsú Barney agus ag aimsú Spás agus a ríis an achhorsáil sin agus an struchtúr sin agus an luas sin agus ríis feictar fin kickáil na líróid agus ag ballú a kick hain agus tá rás an an isis feicim mud luas fin an seo freisin agus a ríis an gramú tíocht isteach ó fin rud éige na chruthú Brana agus an sin an kick éirice búte ag mua níacha Connacht 10 méidir ach an irid agus an isis ordan eile pás a tíocht isteach ó Pierce Loveshaw wa gramú ionach má tacht isteach an sin ó Emily Foley ach fós rial a buntáiste ag mua agus a ríis an fáine an struchtúr agus gachfad a luag muid tacht chun cín an sin go mua feic muid cárta buí an seo freisin. The sub ready to go here when you're ready. Should I Poppy Garvey go Connacht? Never back 10 since in this area. Never back 10 in 22 going. Ní agus sé siar de maidir agus mar sin nuair a rinne sí a gramú nó chuir sí isteach ar nimmert. Sin cárta buí gach éon lá agus ríis feictimar. Perfect there. Perfect Tá sin chusant Harbh mí chachtar an sin. Claire Bennett ag gimú an barc in ish. Mála Stephanie Noonan. Jane Classy a tíocht isteach agus Kate Flannery freisin. Feicim muid fin fós ag leanún taráig ibre de. Beidir fiú go raibh agus Brana sin ón géad. Ón géad unsaí agus Flannery ar barc. Tóga sí sell me pelle, aim sí a Spás, pas sí a ball agus sin an trí rúd go gcuirú. Pas aontacha sin ó Trina fin ríist. Tá si just cho Shave. You know, ní chuirn tá éasta, you know, hírág mar sí gimorta seo ar fan na cínta. Tá si just, you know, níl tá churáasta, tá si just bra relaxed sin agus beanú ar ceirtatá a thóir agus bhasca sús agus just tá si duna go héntacha teanniu. Níl Kate Flannery ach táchaí ar a barc sinna céad pás a chaisí an pás a chaisí fear go fin siar go fin an sin agus roint cluthe ag Flannery immerthe ag gifrid de nó lechúlaí clipper sin mu go mún agus stoi go an taithí atá aice go beidir gur dúcaigh sé sin tiile muíine go fin agus í ag immerte gifrid de neo agus níorach second bháin fáce aice chun an kick sin a thógáil agus ar foríal a ríist trí go cethir a cúig in isis go mua agus muid a go isteach chuig a darna lethnúla beidir go bhimar rá go raibh de sé Connacht másra go raibh si den ná na rudí bonúsacha a ceartú an achhorsáil a lábhseáil beidir an struchtúr unsathe a cheartú go raibh de sé go raibh an de sé an cléthe seo ruachantach a ríis ag tuairt ordáin ní ordáin go mua agus gan mór an stró chur ar mua sa cosintach an irid agus an fáine an struchtúr an unsaí an luas a luagmuid faoi mún ag tacht chu go bhór ríist agus tumid a branú ar fuair nachhfuil rómhórtha faoi céirtá an bhrasúr á dhéanamh inis. Yeah, sin é, you know, agus
Beshin is massive as you have mark mar imrata barn the more quick moon neshik's better than just Immerts is squilte yana ach quick bedimar who we that the gamer so we have Bishi the Hain Gary just create me sorry and their few like cousins Mumhan shot as she dagri gama ach ta Ivrene Salter Townsend have here the rock agus ta Bert Hula Fork is the dear class me the carton rock and limiter for hit agus beidir go bhfuil Astru Shelva an seoigh mua atá agus díreach ar a buinte buise Céad Flannery ar a líród bhí siise count in a Bert Cossentóirí a bhí siar in a lehéin den Fork ach isise bhór a Céad fás agus stoi léiríonn se sin an unsaí or nó an Lewis an unsaí be cartam rá atá ag mua agus an tuiscint atá cub san unsaí freisin se cearca leir a bheith sciopí san unsaí ach muna bhfuil tuiscint acud the goals not me ceart ach níl se sin a tarlú le mún tuigeann siad cábhail siad le gol tuigeann siad céir tal a tarlú cap me go gur chuig an níro sin col cí me héin ach an réitor sásta ach díreach an sin feicim at a ríiste pás catta búlta well tita chuig a talamh a rís Come with Rog or the Dixon. She's in a good lower Iber leis an níród tá sé á fáil ach níl sé fáil a nummarcha níl sé fáil góin be ceartam rá 13 now clearly. Second go. Lana McInerney ní bhéis sí sásta is dói leis an gine sin cinna ceart a bheann am a thorm páirsan de féin You've got 2 injuries, no time off. Bert híos ar a barc faoi láthair Changes her as well, turn is off. Roint athrathe a tarlú an seo freisin Fóla ní bhréan an na tíochtta staach chuig gluthe a ríist in áit siafra heisin go maith ceart labhairt fuaí an isnúla rinne si go maithniu a ríist imróg si den chéadú ar a thosa si go chuig go honach don fern tíir chalíó agus a ríist timir si go maith go mí happy chuir síisteach couple of kicking talk she's chuig go mún agus just I suppose ní she fall nord on a tossy here Sróig fág an na park go mú a freisin Salter Townsend Imi O'Bork Aoife Corey imethe O'Bork agus Mévóg O'Leary captain na fuarna imethe ón Bork freisin Tróir héis fágáil agus tíreach in dhé fágáil na parke tá si de tógáil picturí le Loch Lanúna óga agus tá sé ionach é sin eáil beidir rud nach bhecamúd go minic é gluthe na bhar ná an cinál cumarsáid sin leis an Loch Lanúna ach tá sé ionach é sin eáil Retreat now, retreat. an seo a rís kick mór mílta tíochtta Connacht níl siad a déileáil leis sin chuíonn siad an líróid sin isteach agus a géirí rud éigean a chruthú an seo si é fóla ní bhréan an inis ste an darnahir sa cléis seo tháinig sí isteach a heisin níos luúthain nuair a imiúd an barc ar fuil si géirí rud éigean a chruthú inis las go mór mílteach tú chun sin san líród agus Bert ag fanacht ar a líród éiríonn siad lob agus a rís Connacht na lehéin agus a rís cinna héis cinna déanta ó mún agus breanú fiú an sin ar a gosint agus is dói an nóméid sin is dói léiríonn se sin scéal an cluiche go dtí seo nua Cuireann siad a kickisteach búil an Connacht an líróid can talamh ach stoppin siad stop siad díreach ar buinte buise nó chuaigh sé can talamh agus tuú deis go mún leanráig gimmert sin rud níl siad just níl siad nílsach tréideach tá ar a seaú siar ón líorthá tá ar a fannacht le chuig mún leis an líorthá a chuirt chugam caiisiad just goil isteach agus go le treidlí choúir atá a ggóir agus gan a bheith stoppa breanú ceirtá tála Ciara McLaughlin na tíochtta staach chuig go glyfa inis Lily Morris freisin stoi sa chéad stopú eile feic mu a Bert na tíochtta staach Eve Prendergast fannacht leis an líróid a chuir isteach a géad cluiche go mú freisin inneo seachtar atá gimmert a céad cluiche inneo agus is dói go bheic mu dimhnacht na fearna agus a passion thóg sí lasca
ítach sa gramú ach bhí sé sin ítach má lána mac an éirní thóg sí a gramú ach fós sí ré leis a bás ach búlta chun cín an sin 2 changes for red count in a botsún anmh atá táirda go dtí seo ó mua éilis caithla fágáil na páirc inis go mála sír se Craobh Berta rinne go más go dtí seo agus fiú go rá clibert Connacht go má ag tús a cléthe agus go rá lámh an ucht racat go lua rinne siad ionntach má an asin a ahrú timppel Crouch! a choríis 3-4 chuig go 8 nóid imi sa cléthe seo go isteach chuig an garhrú déarnach an cléthe céir is féidir le Connacht déanamh an seo pás cat amach an sin sin éhín a Connacht éimi isteach i bhrid dé nó lethúlaí cliberte an muith ba ceart am rá Connacht Counter's good. an umpur tíocht isteach an sin ó éilis cuinn in roir a bhuaig chéad ceapí idirnáisiúnta sa parc seo seachtainna hin ní hálíonn sé ó vinnic go nimríonn tú gon tír so the nimríonn tú gon cúige ach rinne sí é agus écht ionntach go bhíán Hold on. cic chutha siar an sin beidir go ceart seag na peile chuineáil ar fe roinnta glúiseach teile ach a rís spás go gcuirú an seo cat amach an sin go fin tógann sí an gramú chun sí an líróid siar ceart agus a rís feicim mit an achorsáil glán sciopí ó mua a rís achorsáil i tíocht isteach an sin agus be prendergas sásta leis na tosathe gon ardán seo tar si de thuirt de in a chéad cluthe rís mua ag aimsiú an spás agus i ggurí cluthe lehanna immert agus cat isteach an sin go Flannery agus sin úd ionntach eile ó mua agus iad aimsiú Barney lehan agus a rís cafa rá rinne moine hin go má éasca go Flannery chríochnú núla ach nor a frickin siad na taobhlína nor imríonn siad lehan is de déna go leor spás Tá sin ríist mar bhí tú rá sin just bhí tá nachhuaáilta sé just a bhád ní skippaigh sinna fágú siad a fáil spás si de fáil na Barney rinne na gúlaithe go héntacha sin láh se líntach go amach bhí obair le deannach go freisin ach marhealar go bhfuil siad chu agrithe agus gúla nachhuaáil chu skippi sin nach tá ar a fáil an spás i mai lehan na sin Fánacht an isir an sláánú an zachar an taobhlína búlta go má ag fin ach íon sé slánathe aici strucha 9-5 atá an agus cafa rá beidir go bhfuil an cluiche ag imi ó Connacht inis ach fós go leor le feicáil inis an gúil go múna gcuirú fágáil na páirc inis Héis lá má 3 úd fáte aice is a rís feicim a dtí fágáil na páirc agus tíoch sús go loch leanú na óga ag sinú líródaí agus tógáil pictúirí agus a ráthiló le loch leanúirí óga ach ionntach sin éáil beidir gur ceartún méhógalíria a luigh an seo freisin núla tis an gur dág sí a páirc nómada hinach a cé cluitheráis go mún rééis gurtú glúine donna gá ó brád neach mudíg immert le mua ón cluiche sin in aine Barbarians gá bhbliana hin nach ionntach í eáil arás beidir go deachta mit arás chuige sin agus barna a rís aimsethe ag mún ach búlta chun cín an sin Jane Classy an sin a bhí an leis líród agus rinne sí ionntach má beidir go ceirte an líród a chuineáil ach trícha né a cúig chun tosig beidir go brasás an passion a cath freisin beidir más ruggur gráin 18 off cluiche níos gire sa scór go gnóisi se na peile a gul siar go méhóga lírinúla nach ionntach í eáil arás ar a barc agus ní bháin arás ar a barc ach mar captain na fuirna tá sé go héntaach sé Jackar orintanta tartarás ó Gortí mar sin as mar dúirtí bhí bhí gá brodeí ar glúin ach rinne si go héntaach má sé le feicáil gohfuil tá luas fósaici mar binir de bhí gcóníici tá sé an skippaí mar tosíthe ach bhí sé le feicáil sin iniu coppla brise aontachaí ag
you know, he's still lower and glóisteach the Tom fad so clehan wa him he kitch you Connacht the shove na pelle reached us reached derf me few good York me right or gadisha give you rod egg and a crow agus Beidir gur misha tá lucht agus mé á rá mar tá sé bút chun cíne Connacht reached tú sé chun fanach ciún is a caiin faoi ansí Connacht hean hain agus feic me cad a hálóach gach reach ord an mad tucha go múa na una díalúg tag ar a park an is go múa agus be siad sin na gírí rud éig an a chrochu go péin agus a lámh chur sús gon chéad cléhéile an lion an tachtan sicún der seachtain a sicún Crouch! Connacht an seo beidir nach chulta ná é eáil ar a scáil annach le ganín cuil beidir sa chosint go lór aibre le duine seo chun ansaí a stopú agus ríis feicimid céir a háirlein sin Flannery a bhí an a gibh le de an sin nó lethúlaí Clibberton muibe ceart an rá a ríis ten siad lehan luach mud an sin gorá siad cuil sa chosint agus beidir go raibh sin turtha cuil cosanta a luach mud a ríis Pierce leis an ansaí agus an lábhseáil déanaach páirt an cluiche tá an mhór de agus gúil si an skillú le mar a luach mudí ag immert a cluiche baile déarnach gon cúige pass an sin tucha agus a ríis Brandwer achhuasáil an seo Prendergast go lór am agus a kick beag a dulaisteach an sin ó Flannery a ríis ní gon chéadúir sa cluiche seo gon dhéon siad a drón a bróg agus beidir gur ceart líró a chuineáil is a lámh agus beidir sin gáil beidir tríúd be ceart gomach mua á fáil an sin núla agus is dói nuair tú trí ceathar pointe chun tosig bhfuil tú sásta na rudí seo a phríáil agus tú a géirí de lámh a chur suas gon chéad heile beidir gur ceart na rudí ceart a dhéanamh. Ja, sinna, you know, na mé hapa gomach an útin fáti Jacob chá durch sí an pass amach you know, tá uair an tán ar tá sé ceart an kickback sin a chuir seachtíh hir bhbach ní an spás an na ríide so botúna sin ach a ríis feicimid an spás fáte ag mú agus a ríis bhfuil sé a búta chun cín an sin sa gramú ach sé sách éis go múna is an spás aáil go chárid nuair a héin siad lehanach luú an sin na rudí ceart a dhéine leis an líród núla agus ag dróid rhythm line an tachtan sicún beidir gur ceart feiffáinach an rud ceart a dhéine san ansaí agus beidir an líród a chuineáil in áit rudí a phríáil. Ja, sinna, you know, tá sam gúil bear na mór de haca bach mar dúirtú, you know, tá chudhór gan na cailíní sin na tar an minse teanniu be sé de géirí, you know, níos mú nóméidáil an tatan se thugan nó fiú tasú tatan sa thugan na nine line so tá sé táchtaí just na cinní ceartaí anna. It's just a cramp, I think. Se barúil go mágur luach mud fáine mua mar ceantainna na rudí maithe bhí acu agus an sin iad a kickall a líród ní bhachas ag céir a tá an tarlú is dói agus Shelf a cup a ríis dír clas mu an limister fihe dó meidir Stoi go grothóig siad rud éigen an seo freisin beidir go racha siad a dro an máil agus sin go díreach a hálóin lámh an uachtarach na tosathe sa cléthe seo ag an mún 4 out Connacht beag nach as an Everton sinach that's once rinne papi Garvey go má fá amach as an áin feic me Jane Classy an sinna géirí Shelf na pelle fáil siar agus pásadul chun talamh an sin ach fós Brandwer feinacht mua tá sé brasásta Shelf a chuineáil agus tuiscop go dárlóach rud éigen más rud go bhfuil siad feinach an kick an sinna goleisteach beidir ró dhéanach bhí núnan ina héanaar an sin ar a glíháin nar chuirsí an seout isteach an líród agus gon kick ach beidir an ceantanú warranty ní achamúd go dtí seo bhí an achrasáil ó mua sách déanaach nó sách máil be ceart an rá tócann sin ó Flannery agus go lór spás agus go lór ámacha lábhseáil ionintach an sin ó éh ó phléanach chu sé chun talamh chu sé siar fós Brandwer móin í mór an brú acu agus iad a gunsaí Brandwer an spás tá acu fiú Lewis a cosanta Lewis lína cosanta Connacht níl se le feicáil an seo las mu beidir den chéad gá nó chéad burt cosantóir
Release and picked up. Rish fecum with them. It's Leash and Ousa, Dick Moore, Rinishy, the Couplore, agus Kata, Shino, Finn Bader counting a butt, and Cade Button or Rinishy. It's a clear shot. Head into here, guys. Time off. Couldn't pass. Just take your time, guys. Just everyone take your time. Agus. Just take your time. Clignan Shaw, the Burt, Emory Connacht the Bader got dog from it. I'll keep them on Spórt Shaw, Kind Fuina Hunnady, a Tiach the Stach on Moa. Oranta Nora Haggans galore Lorana the Stach Nula bin Shadachar on Steel Immer Kane Hunal agus Bader on Lewis Kane Hunal. More than a command shot. Tá dhéanana go hánmhagus mar meaning tú freisin gur catharach up se den chéadú tá si de gimmert gon for an change freisin so tá sé ionintach le feicáil go bhfuil na cailín sin teachta seachar barc seo aniu is nachhfuil a caiid anna goil síos so tá seantínta chaach just fólam agus taithí á le gimmert cluiche sin se le món aniu cho go dtí seo tá si dhéanana go hánmha ar fad. This am gur hála bit a rank button or bit ní button be ceartam rá beidir cinna mí ceartan ó beidir go ráhan in níos fearr ar fáil ach ag gnám céine trí cethar puinte chun tasig means tú sásta rudí a phríáil agus beidir gur cearcop na rudí seo phríáil freisin ónas go bhfuil beidir nach gur bé sin an tám ceart chun é inmh. Sé beidir é. Sé dachar rá mar gur daibrig sé bhacht rágur sin ní ní daibrig sé agus mu rágur butún a bhíán so ní éta chu bú a bheith sa réir ag tasteach chuig go glyfa ríis fecum with Eva Ryder tosú le Clibberton seo go Connacht. I think it's 9. You ready? She's coming off there now, yeah. We're going go last barca seo neachúlaí agus ríis imar sách óg bhí gimmers le Connacht faoi 8 an nura bhuaig an Comórtas Idirchúige faoi 8 an nura in aice le siafra heisin dá go park na slúthas a cluiche. Rinne si go mágráin mór sé dachar duine go má mar lechúlaí Clibberta iste nuair atá an achorsáil mí chhlachtfar agus Therefore, ein lachúlaí Clibberta nó ein ifrené leat nor a bhfuil an achorsáil mí chhlachtfar bhfuil an numracha le déanamh acu. Rinne si go má mar bhí si faoi go leor brú mar dúirtú lá fad ó chuig go mún agus an hain nach chuir siad takeíocht ní ord an maitheicí a cheiread ach rinne si go maithe sin aniu. Mú a fós ag sellh na pelle agus feictar an cinál an ochras atá acu fós rein scór na eile áil ordan an isis ar taobh na lábh deise den park be si brasásta go lehan na ríis cum a lob trear nós go bhfuil Stephanie Noonan imi go dí an tlíháin Cluster imróí na mún fós a béic a fós a géirí na rudí cearta dhéana agus tuair tróir go dá chéile fiú go leisteach sa Clibbert cluster na glórna lug breanúir sin ó Connacht in anam dé nuair a chóiríonn sé agus fu de caint faoin Clibbert agus an lábhan uachtar bhí Connacht go dtí seo sa Clibbert sin céir tá uthúis. Ja, tuair sé sin beag an muí na bhbanis agus ord an inis acu agus just be siad hain gur just rud cinnt níos fearraí an seo mar dúirt mar tána hain betí mar tása go péin nach bhfuil de gimmers chumás atá si den an so tá sé táhachttaí go péin goil si de gimmert an cógáil a teachtain se thugann just coppla rudí ceartaí an agus ceartaí an ar na botún sin atá deanta go bit aniu. Backwards. Agus shelf fós ag Connacht ceapna go cúig an líróid sin cín mar pás go cín ach an réitóir sásta a ríis feicimid an am atá ag muas a chosint go bhórlór am a cub fá agrií agus chun an Lewis agus banúir an Lewis atá acu an sin mar jaall gohfuil siad agrií mar jaall gohfuil an tám sin acu agus
sin búlta chun cín tá na tá sé tóca be ceart mar lá ag McInerney sa gramú agus chatta siaran sin is cuma sé glanta suas an sin go má ag Pierce Ranta ní gá ach seilb na pelle chunáil gotí go glan for suas Mua brasásta immert na lehéin brasásta go lehan agus bhí sin go má Flannery an sin bhí sé fáinach agus sin cat amach an bhfuil an líró sin chun fanisteach tá seans an sin Amy ag orna mainahan beidir gur ceart bro go corc go líró dúr amháin eileach sé go rá an sin núla ó an seo núla bh ceart amrá sin mé heappa gur líortha stress preb amach sa tháinig sin fada leis ach a rístelle tá dinta go hinnta sinna Kate Flannery a tháinig síisteach tá sé tá bainte le go leorgróir gan na honsaí 2 changes red 8 and 13 off 8 red 13 red a tháinig síisteach tá sí be sé chur lá sús den teachtan thugan tá cínta na tháinig síisteach luúm muid fin níos lútha go raibh sí bra séimh agus go raibh sí é duine go má ach Caithfear Rug bhfuil Kate Flannery duine rud céin agus roinnt ahra eile tíocht ó Mua agus ag fágáil na park inis tá Chloe Pierce luúmid níos lútha gur bé seo an César Dernach bhés aici le Mua agus mar sin an cluiche baile Dernach atá aici agus Caithfear Rug rinne sí ionintach má agus mu a caiin faoin na tosathe agus an ordáin a crothaigh na tosathe sa cluiche seo go Mumhan gur páirt mór ise Okay, retreat. sa bro sé sin. Yeah, she's simmer le goor tahi she chop gimmert le quick moon of her blianta nisach tá sé feáil go sí fósa chuisteach cluichí mar bhéici dehanniu gohfuil a méid sin funna bheici pós agus tána himmarí óga teachús agus i breanúir hí sin as a chuí tá sé gimmert sa sin íontach freisin. Níos mó capí aici do bhún dá aine eile ar a bar agus mar luúg muid Lorimóí nua ar a bar dé an trí a cathrú cluiche tá imirthe aici agus don cluiche Dernach baile nach ionintach an cuimhne bhés aici le bua ionintach má agus páirt mór míltach aici sa cluiche seo freisin. Clibert a ríis go Connacht bhí go leor clibert a acu ina lehéin go dtí seo agus don chud is móda bhí siad sásta líró le kickáil muid i dridim le 8 nó 7 nó 8 nó méid Dernach beidir gur feicimid rud éigean eile kick éirice géalte ag Mua sa clibert ríis an sin Connacht sách láidir go háirid sa gá clibert Dernach sin gá kick éirice in a chéile sa clibert agus córa beag acu an seo agus i géirí an líróid a chuineáil lámh agus thug siad ceann sciopíonn sin beidir gur ceart roinnt maidir a thógáil agus dul sa seans leis an síú amach mar go raibh siad hééis go leor den cluiche immert Ribs good. beagnach ar a lína deimidir féin bhí sé stróchan sin sa gramú ach sellh fáte a rais go Connacht an seo agus lámh seáil wá ag tíocht go fóla ní bhréin an sin agus Connacht a géirí immert an seo géirí beidir rud éigean a chrothú agus sellh na pelle ahra an sin agus an líród kickáilte si go limisteir fiche dó Connacht a ríis agus a ríis Caithfear Rá gur cinenne eile ionintach go bhí ann ó Katrina Finn in a chéad tosú dá bhún. Pink. Ja, cinenne aontacha sin agus fiú ag an náimse sa cluiche just iad a chuineáil soccer agus brúchar Connacht is gan licintó tacht síos just iad a chuineáil húsa seo aontacha ríiste go dtíanana. Agus í animathe mar léach na himmarthe freisin agus ní héine sin nula? No, ní héine ide tá Jimmer si go héntacha seaniu mar chéidir a chus si cluiche sin go chuig an mún agus tá si chu soccer agus mid stúrú rin siar gluhinniu i dhéanana cinema na tamar fád bhí sé le feicáil go
gur sí chur kicking a wahaisteach gus é scuileach lehan ar bhíon chance ag nar duine cinna ceart a gcónaí. So it's not a tackle, she doesn't have to roll away. Ball unplayable. Scrum. Agus cíns orno go beidir gur rinne sí botún beidir caisi pass beidir nach cearta a chahabh ach gnáam céine más imreoir óg chu sníad na rudí catú fána me gnáam céine. Yeah, sinna, you know, ach just mé hapa gur immer sí sáirtlathe seo haniu. Sí líonú amach an seo chosint ag ifir a dóig Lord Parker sí Kate Flannery tá ag seasamh mar lechúlí clibirte mu inis. An vertical céile tá si de gunsaí go má tá si de cath pass na maithe déana cinní maithe as catú rá go bhfuil Kate Flannery a chur a lámh sús gon seachtain na seacún freisin. Tá go cínte tá si duna go hama tháinig sí Never 10, never 10, never 10. Advantage 18, not 10. An bontáis de ríise Connacht mar ní rá. Jane Classy de meidir an Gicéirice agus Connacht brasásta imirteach an réadúir chun an imirte thógáil siar chuig an mark. 21 has to stay in the tunnel. Connacht brasásta imirte níos níl siad sásta go le drá taobh lína tá gíir rud éige na chrothú go leor le rá faoi sin. Gol Dró na clibirte inis agus ní héanaí sin chá Gicéirice rúta an clibirte agus an tríú clibirte an sin in a chéile an lethúlaí clibirte is sé as an imirt. Gus mar sin de déana go mála sé clibirte ach go ríis clibirte eile na leithéin fach sé simúl cinál heat map a eáil an cluiche seo stig an leithéin don Connacht a bhíon an cluiche lug agus ní ra mór an is té limisteir fiche dó mua. No, is ní dólan go bine cinna cearta sin í nó tá sí tarseach mar dúirtú go leor don cluiche imirthach ab an leithéin so, you know, cínte go mar siad a ggéir go sí sa leithéile. Siad a ggéir go leithan an seo tíreach mar rinne mua leor amantí ach a ríis cosint mua go má siad fós gimmert hart a lína demed ar féin is den an mór an spás a chrothú nó mór an barní aimsú agus ceappa go bhfuil astrú seilbheit go staach an sin go mua agus peidir go bhíoh si deisiamháin eile agus mu a dród deire an chluiche nach 3 nóid fách an seo ach mar a chonig muid díreach héis chéad le ar díreach tús a chéad le be ceart an rá tá mua an ann roinnt údan a scóráil i gceann gáin ó 3 nóid ach ní más rud go bhfuil de pasáil mar sin glanta sús an sin agus lábh seáil má ríis an tuiscint tá acup san ionsaí tá sé ionintach mála feicáil fiú an achorsála tá acup agus béan ihrené agus ihre de brasásta agus braúin sin an barna tócha an sin go Brianna Haleman tá si déna go má an ricfa siad an lína an ricfa siad ricfig agus sin ún ionintach má an ihre sé Brianna Haleman Grimsú spás tógáil a barna tógáil a pás agus fiú seach nóméid isteach sa cléthe agus tíir se orthaí nu le cafa rá úd ionintach má sin. Úd ionintach aonar sin you know, fuair sí an bearn agus mar dúirtú, you know, seach nóméid goite sa cléthe agus you know, annach chuid obair diantaíocha go dtí seo sam cinnte gúin le cosí tarseach ach fós éin just rithe ionintach a sin agus coneála géimeach freisin agus an seileh líráidáil sí sa sin leis an úl aimsú. Carc a meidir agus tróir chosantóir búltaí an sin chun an túid sin áil is dói más mis sé bheann bhach sé sin ar an Instagram héin an áireach trefna sin go cinnte an sláánú ar foríil an sin Carc a cahar a cúig an seo nóméid go le fág an ógus second fág an hátar sin sa cluiche fé sé simúl feicáil céir a thorlóir chun seo me mua sásta go le seil go úd eile nó an crothuig Connacht rud éigean an seo. An slú a héis costáil go bé í Trína Finn anam na him ar léach na himmarthe agus siad brasásta na branú ar bíse móin an seo agus iad a chlostáil é sin agus siad lu brasásta de freisin mar a luigh me agus mar a luigh núla cléthe ionintach a bhí aice go dtí seo. Mid le stig an nóméid déarnach agus a ríis leor spás agus barnaí a gosint Connachta
Bé mua brasás de lanún taráige go mar capan siad hain go bhfuil beidir úd fácas a gluthe seo. Ach Cadrá fair play go Connacht an sin agus iad Strong player over the ball, 19, red entry. Gol Hara Líród agus Cevián Lily Morris a tíocht isteach an taobh ceapam. Scrum. Gol a trona clipper a ríis nó le ní aon tíam le sin camerá. No, ní aontaí mo chuid. You know, mar tas an gwil, you know, make sure you say hi. Love noch der beidir acab sa glibbert, ach, you know, tá siad chod tarsach fan am shot at the trish and clear fad ach ha cousins. Just ní dólam go brahe kinda cart. Fiú gúil an love noch der acab sa glibbert, tá siad fós chuig a madar le gol. Sinné. Beidir roint madar éis go hógáil agus iad a gol a dró taobh lína. Set! Steady! Stoyan Glúiseach dearnach tánis a going seachas má Harlíonn kick éirice Speisial simúil agus tá sé stróc an sin sa cramú agus a ríis seans ag múa rud éigean a crothú agus tí brasás déimert an kick dul isteach sin ó fin agus an kick ceart a bhí annach níl sé tócha an sin ó Lindsay Clark an seans dearnach imi ar stré go múan agus an cluiche Good job. Cartanis Carca Cahar a cúig gon Iran Baile Mua Carca Cahar Connacht de Cúig is stoig rá an unsaí an fáine agus an struchtúr ansathe níos fearr ag mua ar an lá agus go rá an numar cile déanamh ag Connacht sa cosint. Sin dearna cléan seo lampa mua raig an seachtain seacún can imirt an ailein be Connacht de gol in ai ola agus sin deire leis cléfán seo i Virgin Media Park ar a míle maithagaí as 8 bheith linn inniu agus feicfamú tú an tachtain seacún. Agus umpur ionach mór míltach an sin ó Chloe Pearce si beagnach an níl an réiteoir sásta Ferrer go rá siad agus dílim agus tá sé scapin sin go fin agus Cóirí a ríis a fáil ar a líród. You know, a tíh an rock freisin gol sísa sin a tíh ach tá cosint Connacht go má freisin. Más ragra óhaine breanúir an gluthe idir Connacht agus mún faoíocht ag ribh a gluthe seo sin méhó go lírí tuach na rás chuig a buite sin méhó cuián seo sin Chloe Pearce ag dul sin umpur réiteoir sásta chuig a líród siar. Back foot. Advantage offside. Ríis Connacht as an Imerton sin agus tá takeirsteach an sin méhó go lírí agus a kick an Bradfic sé Bradfic agus Bradfin sé go gcuirú a spás a cinis agus sin é an spás an luagmid ar sin tá sí brascopi agus sin ibre a dó go mua ag tíocht ó Chisholm a gcuirú. Díach an sin feic bit cé go dáin siar agus náintí a bheith. Count sin slánathe ag Katrina Finn an sin agus nílim ró cínsa an rá. And use it. Agus mua ag irí imirt a ríist si brasásta unsaí ar átar bis a barc agus feictar inis céim fá. Leis an lábhach Brandon sin spás aimse acu inis bearú tachtasteach ar ríist unsaí an sin leis an umpur ó O'Leary agus tá siad rééis an unsaí a ríis agus fin an sin níos fearr inis go na Connachtí. 10 nó 2 méidir 10 an mé an lína céhrad crothú an sin agus an Greek nóis si dé Greek ní an ionach má an sin a bheith beidir níos fáilín an uair eile an umpur an sin a tíochtarsteach go Claire Bennett catamach go Finn agus Brano an sin Finn go Cóirí agus ní dóilm go bhuíoch Cóirí scór níos seo go dtí seo seachas beidir nó méid nó có agus a gcuirú ríis a fáil spás agus a pass ionach má goil trí agus tá si tríd an Greek nóis si dé agus an uair seo níl botún ar bid déanta aici. Deabair le fáil sísa seo lábh seo ionach mus na cúlaithe agus an sin, you know, just couple glóis do sin agus a ríis a cosint barna his barna agus bhíríal na buntáiste a ríis. Tá sí brasásta an líród a chóirt suas chuig a gosan so le gahan si a pass agus mar sin tá mua ag gimmert agus Brano díreach mar thura agus díreach céir do bhíime a rá tá sí brasásta an pass feicimid Lewis Finn an seo freisin agus a ríis an gramú tíochtarsteach ó Finn rud éigean a chrothú feicimid Finn fós ag leanún taráig ibre de
Béidir é fiúgaró agus Branagh sin ón géad unsaí agus Flannery ar Bork. Tóga sí sell na pelle, aimsí a spás cais. Na céad cluiche. Rís Mua ag aimsiú spás agus i gcéirí cluiche leathanna immert agus Cataisteach an sin go Flannery agus sin úd ítach eile. Ó Mua an achhuirsála taco agus béan Ivrené agus Ivre brasásta agus Branagh sin an barna tócha an sin go Brianna Haleman tá si déna go máin ricfa siad an lína an ricfa siad é Rugbaí agus sin ar Instagram hain an mórach turfna sin go cínte an sláánú ar foríil an sin tócha an sin ó Lindsay Clark an seans déirnach imi ar stré go Muan agus an cluiche Good job. Cartanis, Carca Cahar a Cúig gon Iran Baile, Mua Carca Cahar, Connacht a Cúig